Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду, махкахошка. Аса хӀинца араяьккха йолу лекци хьокъехь Тумсос делла, йина йолу комментарийна жоп луш язйош цхьа йоццу видео ю хӀара. ТӀаккха общественная дискуссия по вай пачхьалкх баххаш бийцар тӀехь, и дискуссия езаш къахьегна а ю, барт-маршо хӀинцалц цхьа. Со, в частности, олу ас, со вуьшта къахьегна, цундела цхьана агӀора хӀара иштта долу делахь а, дика хета суна хӀара хӀума дийца тӀеккхина. ТӀаккха делахь сан хӀара хабар хӀинца дийца долу дале, Тумсога дӀакховдам бу сан догӀана, хӀуманна вайн цхьа точки соприкосновения вайн карайла ахьа, вай дӀа видеош, цхьа видеош ца йолуш, цхьа прямой эфир йина, аьллачун нисс дуьхьал хьайн дало доводаш йолуш, сиха иштта хила безаш, иштта хила деза къамел аьлла хета суна догӀана. ТӀаккха нахана цунах пайда дукха хир бу аьлла хета суна, къамел деш волу вайшинна а пайда хила там бу цунах догӀана. Ас и хӀунда боху тахана, дика дешнашца, мерза дешнашца хьайн критика йолийнехь, суна ца го тахана ас дийцинчу къамелера кхетамаца догӀана, нийсачун духе кхиа лаарца йина ца го суна и критика. ХӀунда ца го эр ду ас? Масалан, пачхьалкх бух бийца баьлча, цунах вай цхьа софистика ца хилийта догӀана, и теория государства шуьйра доккха Ӏилма ду иза догӀана, сахьтанашкахь догӀана, аца Ӏилманчаш вахьа а хиъна, шайн цхьа круглый стол йича, шайн цхьа форум йича догӀана, дийца хӀума ду иза догӀана. ТӀаккха ас бохучунна хьо нийса тӀе лиъча, хьуна кхетар дара ас буьйцуш болу бух, иза юридикан бух буй догӀана. И дош ас ша цигахь масала догӀана, хабар сихаллехь догӀана, билгал ца даьккхинехь а буьйцуш берг юридикан бух бу. Кхиболу бахаш вайгара дӀабаьхна хилар дуьйцуш дуй. То есть по умолчанию олуш хӀума ду гӀазкхийн маттахь цхьа. Ша по факту догӀана вайн хууш ма дуй, кхидолу бахаш масала вай бахаш ду, уьш бахахь а, пачхьалкхе уьш вайгара дӀадаьхна хилар, тахана вай тӀетовжа дезаш долу хӀума, и ас дуьйцуш хилар, вайна цу тӀетевжиний бен тахана вайн юкъахь хила йолу галмарзагӀонаш дӀаяхар, вай цхьа нийсачунна тӀекхачар, цунца бен доьзна ца хилар билгалдоккхуш, иштта бийцина бух буй, иза хьуна цунах нийса диканиг хьо тӀекхиа лууш, ахьа ладоьгӀча, хьо кхетар вара аьлла хета суна Тумсо догӀана. ХӀума иштта хила а деза бусулба нахана юкъахь догӀана, нийса тӀекхиа лаарца дуьйцучунца догӀана, тагай ладогӀар. ТӀаккха ша догӀана къам а, латта а, Ӏедал а, уьш пачхьалкх бахаш буй, баций аьлча, царах ас ма боху теория догӀана, шуьйра доккха хӀума ду иза, цунах бахаш ала а мегар ду, цунах хоттаман дакъаш ала а мегар ду пачхьалкхе. ХӀунда аьлча хоттаман дакъаш дуккха а ду уьш, хоттаман цхьа дакъа хьадаккхарх пачхьалкх ца йохуш хуьлу. Составная часть государства, масала, ахьа латта хьадаккхарх хийла кочевой пачхьалкхаш хилла ю историяхь догӀана, кхерчу дешнахь догӀана. Ахьа цигара къам дӀа а даьккхина, оцу латта тӀе догӀана, цхьа кхин нах бахкарх пачхьалкхаш ца йоьхна меттигаш ю историяхь догӀана. Когда этническая составляющая заменялась, догӀана, территория и государственный строй сохранялся, иштта меттигаш ю. Цундела, если вай къийса лиъча, хьуна дискутировать дича, Тумсо догӀана, ахьа санна ас цунах жоьпаш делча, хьуна дуккха а деха дийцур ду вай. Амма ахьа дуьйцучух нийса кхета суна а лаахь, ас дуьйцучух нийса кхета хьуна а лаахь, оцу духе олий, основу вай кхетар ду догӀана. ТӀаккха пачхьалкхе вай бахаш дийца доьлча, мотт ма бу пачхьалкхе бух догӀана. Шен цхьана маттехь ма кхуьу и пачхьалкх догӀана. И мотт чӀогӀа важная составляющая, хоттаман дакъа ду оцу пачхьалкхе догӀана. Ша основа яц эр дац, но основа ала мегар ду цунах, хоттаман дакъа ала мегар ду цунах догӀана. ТӀаккха и ас бохург бух бу бац хаарна, айхьа хьайн къамелехь билгалдоккху иза догӀана, ахьа и бухера хьадаьккхича догӀана, иза латта, иза къам, иза Ӏедал ахьа царна юкъера, цара шайн юкъахь билгалъяьккхина йолу взаимоотношенеш еш йолу и договор, и хьаяьккхинчул тӀаьхьа пачхьалкх хуьлу цунах я ца хуьлу? Ца хуьлу дера догӀана. Юха и конституци йоцучу пачхьалкхаш хьахий ахьа, коьрта маьӀна и конституци яздина вахьдийлан муьжалт хилар дац цигахь, Тумсо, суна ала лууш дерг и дац. Цхьайолу пачхьалкхашкахь оговоренна хуьлу иза. Йозанаш доцуш Ӏедалш лаьттина шира заманашкахь догӀана. Масала, со вехаш Францехь догӀана, франкаш пачхьалкхаш кхуллуш хенахь догӀана, церан прописано хила яц и правила, тӀаьхьа цхьа салическая правда бохуш догӀана, франки догӀана, цхьа хӀума юкъадаьккхина цара догӀана, амма хеттале ша и феодальные взаимоотношенеш догӀана, паччахь догӀана, то есть король иза главный феодал волуш догӀана, цо ша дан латта цунна долахь ду, то есть цигахь взаимоотношенеш иштта определённый ю догӀана. Ткъа цо шен феодаш елла йолу и латтанаш делла болу наха, цу латта тӀехь баха а бехаш, цу латта тӀехь болу нах баца а беш, церан хьаелла йолу оцу рицкъанца догӀна шен эскар латто дезаш, оцу паччахьо кхайкхинчунна дӀавалавеш, иза тип взаимоотношений догӀна. Ю иза, и ду иза, конституци, я договор, я барт, и ду иза догӀна. Иштта оговоренный хилчи, я сложившиеся догӀна. Главное, цара лара а еш, сложившиеся взаимоотношения, иза и бу и пачхьалкх бух. И отношенеш йоьхначул тӀаьхьа и Франци ша йолччохь лаьтташ хир ю, и нах цигахь бехаш хир бу, хӀорш кхийолу германский племенаш санна, которые вдоль и поперёк через Францию догӀна, до Испании обратно ходили, франкаша лелар бара цунах пачхьалкх ца хуьлуш догӀна. Цундела и хӀумаш, вай нехан догӀна кхетамаш, вай кего лууш дац а догӀна, уьш иштта дийцча догӀна, цунах кегар хилар бен кхин хӀума хир дац. Суна оцу видеолекцешкахь лиънарг хӀун ду, тахана проблема ю вай конкретно хӀоьттина. Вот ткъех шарахь догӀна, цхьалха а ца яьллаш проблема ю, оцу проблеме догӀна, суть проблемы нах тӀекхиорий, уггар хьалха хьо тӀекхиар, хьан накъостий тӀекхиар, тӀаккха нах тӀекхиор, юха цунна решение предложить яр. И задачанаш достигнуть ю аьлла хета суна оцу айса еш йолу лекци чохь догӀна. Аса цигахь ша проблема обозначить йо, суть билгалйоккху цунна. ТӀаккха цунна конкретно решенеш предложить дан йо цигахь догӀна. ТӀаккха хьайн къамелехь догӀна, вайна хӀун предлагать до догӀна. Цунна дуьхьал масала хӀинца цель йолуш вахийна хир ма вац йо, чисто со опровергнуть ван аьлла догӀна. ТӀаккха суна политик аьлла догӀна, политик симпатичный, антипатичный тӀехь догӀна, кхуллуш яц догӀна. Лелаш ма ю иза практика аьлла догӀна. Делахь бакъ йолу политика, къомана тӀаьхьало йолу политика, иза адамийн озабезамашкахьий, цабезамашкахьий кхуллуш яц иза догӀна. ТӀаккха парламент тахана ахьа, ас йина лекцехь догӀна, билгал догӀна, оцу парламенте, оцу вукху шина Ӏедал ду бохучеран долу хьал хилар догӀна, шен бухе дилча догӀна. Тахана ахьа и бух дӀабаьккхича хӀун дуьсу? Просто так хьайна парламент бӀегӀал хетар тӀехь, хьайна Жалавди оьзда стаг хетар тӀехь тӀебуьйлу аьлча, нах богӀий циге, хӀо 20 шарахь баьхкиний циге догӀна. ХӀинца цара совет кхоьллича, цу чу богӀур бу аьлла хӀунда хета хьуна и нах? Аса-м да мукъалахь хӀинца и цара кхоьллина совет хьокъехь ша къаьсттина цхьа видео язйор ю. Ас йина йолу лекцеш цхьа 10 де хьалха йина лекцеш ю, шиц бен чу кхисса йолийна догӀна. Цу хенахь парламентский постановление совета хьокъехь арадалаза ду иза. ХӀинца арадаьлча, оцу парламенте агӀор сатийсам болу меттигаш са даг чохь, ас Барт-Маршо цӀарах дуьйцуш дац шуна, хӀара къамел ас сайн цӀарах боху шуна, са оцу парламенте болу сатийсам кхоччуш дӀахӀетта баьлла догӀна. ХӀунда аьлча тахана оцу совет юкъе гӀуш хилча, оцу ГКД юкъе Ахьмада кхоьллина хӀунда ца гӀуш ду вай догӀна? Цо бала боккху шен цхьана хӀуманна тӀе тӀетовжам догӀна. ТӀаккха ахь шина паччахьна мегга баха ахь догӀна, Жалавди догӀна, как председатель парламента догӀна. Иштта шен волчу даржехь догӀна, арарчу гӀуллакхийн министр догӀна. Иза Ахьмад мега, иза Абдулхьалиман догӀна. Ахьяд мега шегахь долчу даржехь догӀна. Цундела уьш къовсаме, цхьа ладаме доцу хӀумаш ду уьш догӀна. Ладаме дерг вайн тахана биснарг юридикан бух буй вай пачхьалкхе, ас билгалбаьккхина болу, иза вай бина барт, вай къоман договор. Юха иза шеконе дилла гӀоьрту хьо догӀна, массо а къоман барт бац аьлла догӀна. Бу дера, тахана референдум йинехь, ца йинехь догӀна, ахлул хьалли вал Ӏакъди боху наха и барт бинехь, и референдум ехачу заманчохь, масалан, гипотетически боху вай догӀна, цигахь ах къоман бен дакъа ца лаьцнехь, массо а къоман тӀебогӀуш барт бу иза догӀна. Массо а къоман ларбан безаш барт бу иза догӀна. ТӀаккха депутаташ тӀелаьцнехь, къоман ларбан безаш барт бу иза. Если вай иштта цхьа хӀума ловзаре, бегаше даккха гӀертахь догӀна, парламенто дӀакховдийра, Джовхаро хьакховдийра, цара дӀасатоьхна аьлча, Джовхаро дӀасакхийдош йолу проект парламента, то есть конституци, шен, масала, шен лаамаш тӀехь лелаш хилча, цигахь паччахьийн праваш мелла лахйина ю-кх оцу парламенте бакъонашалла а догӀна. И хӀумаш дуьйцуш цхьа хӀума дай дан гӀорта ца деза вай, тумсо догӀна. Иза муха далахь, тахана вайн Далла гергахь тӀедужуш долу, оцу тӀехь догӀна пачхьалкх язъеш, пачхьалкх меженаш, цунна оцу кху дакъа ду пачхьалкх, уьш оцу бух тӀехь даза дезаш вовшах догӀна, тӀелаьцна барт бу, и ларбар тӀаьхьа а ду. И ца ларбича, тахана хӀинца вай долу хьал вайга цхьалха даккхалуш а дац, и дара коьрта лекцехь ала лууш дерг. ТӀаккха хьуна лаахь а вай дуьхьал-дуьхьал диста а хуьлуш ду хьуна, хӀора ша-шех дийца а доккхуш, дийца со кийча ву хьуна. Цу тӀехьара хабар дӀадерзор ду аса, идея кхин тӀе эр ду аса хӀинца, идея хьан хиъна догӀна, иза пачхьалкхе цхьа бух бу аьлла. Пачхьалкх, и бух идея бац, идея пачхьалкх са ду догӀна. Идейна йолчу пачхьалкхе. Массо а пачхьалкхан идейни а яц хьуна дуьнен тӀехь. Масалан, дона, Папуа-Новая Гвинея дона. ХӀун идея ю церан? Дубай хӀун идея ю? Базар ю церан идея дона. ТӀаккха кхин пачхьалкхаш дона, хьалоцур вай дона. Кени хӀун идея ю церан дона? Казахстан хӀун идея ю церан? Масала, хӀинца постсоветский пространство хьаоьцу вай дона. Вай къоман маршоне кхийдар идея яц, иза вай Ӏалашо ю дона. ХӀунда аьлча и Ӏалашо тӀе вай ца кхаьчча, вай къам даха ца дуьту. Идея, иза философское осмысление дона, бытия дона, вай дуьне гар, вай муха даха деза, шен къаьстина болу цхьа кхетам хилар, цу кхетамца дӀахӀоттош болу адамийн юкъаметтигаш дона, иштта идейна хилла ю халифат дона, идейна хилла ю СССР, хотя идея кхечу ара чу еана идея ю церан дона. Цул хьалха царь-помазанник Божий аьлла дона, идея хилла оцу гӀазкхашера дона. Тахана хӀокху дийнахь, хӀокху дийнахь 20 шаре хьакхаьчча, оццул йоккха йолу пачхьалкх Россия, ядерная держава, тахана национальная идея яц церан дона. Дера ю церан теорияшкахь озвученный ю церан иза дона, гумилёвская теория ю дона, евразийство дона, тӀаккха кхин йолу теорияш ю, амма национальная идея хилла тахана йолу Россия дона, бухахь идея яц дона. ТӀаккха и пачхьалкх бух боцуш ю бохург ду иза дона? Дац, дуккха а дуьнен тӀехь дона идея йоцуш пачхьалкхаш, идейный нациш, уьш даим доминирующий нациш ю, уьш супернациш ю, уьш, цара шен гам, шен гар, шен дуьне гар вукху къаьмнашна навязывать до цара дона. Иза тахана США, тахана иза идейное государство ю дона. Шайн идея свободы навязывать до цара ерриг дуьнен дона. Цундела иза, ахь аьлларг а дона, цуьнца согласиться ца до ас дона, томсо дона. ТӀаккха вайшинна муьлхачу хӀуманна реза ву, вац дийца дилли вай дона. Вай нохчийн къоман ю хьуна идея, соьга хаьттича. Амма яц иза теорияхь дона, цхьана вай нохчийн къоман ваьлла яздархочо я мыслитело дона, вахьа а диллина, къоме дӀа а елла, къомо осмыслить дина дона идея яц вай вуьшта. Цхьа природная идея ю вай къоман дагахь дона, но осмысленный, озвученный, теоретически дона, хӀо цунах, и практически апробированный идея вай къоман тахана яц иза дона. Ӏалашо ю маршоне кхачар. ТӀаккха хабар кхин дац, дӀадерзадо ас, Дала мукъ лахь, хӀокхул тӀаьхьа ас ма-аллара, оцу парламент хьокъехь, церан постановлени хьокъехь дона, ша къаьстина цхьа видео йоккхур ю, кхайкхам бийр бу ас сайна хетачу хӀуманна тӀехь нахе дона. Дала вай барт бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.